Rita thokre Daniel fi hongdoklaga kumtharai aduga mamana semduna thangnamba chaktu sari machagi mataudu mama oibina pene yengzari tanjaduda mapai bungo choishal ami bungo nangbu cherawaliro Daniel charamba chaktu hai leptuna papa halabo Joy nomi machaga thangnana lairiba dining chair du da fammi papa halavani mai babong coffee shema ura yare aigidi machada onsinduna bungo andak mala ichagi ahomba sibu karino nati nangbu lafta fail ga orabo machana nungaina bahaiduna phagi oina haribani Daniel nokmi papa sima hayuni papa na class loktharaga lori adugi ordi nama su thaini yade aina haibada odage aigi tungda kuitan tanaribani Rita na mai babo karino angang mamangsida karino mama asingbadu haibani ichasu khangjisanu gaino maida haina kidrehe Daniel nokmi mama ikarira Joy shunoktuna namana kaplaga aigi nakta chelakibadudi asi haraga noi mahase pamadi pamachani odamana ochani aina satra oibaduda ikaibajani Daniel ngakna kuinoi sibo ngakanu Daniel khangno nokthore aidagi hena phibam su ome papana adini aina nang class log de beatre nangi dudi kai shunate se papa gi kutta thokpa ngakani Rita talamale thokre mapa machade wari nungairi mahagi mangda kadai de kino khangde napi ekta tahalu aduga namai ga do yam nungsiba mongda non tharaga legedaba Daniel yamuna tari mapa machadu kari no watanari Joy gi warida Daniel munkrabani maithongdu asama lakpagi minong noklai maithong adubu ubada mapai bungo Joy haraujai numidangdu cha ising sanarba matung tumna hipnaba matamni nungsi konda fi sari phone da isai tharaga sambal marumdagi hero machadusu loni yengli nupi mabu sangli nungdangni haiduna matom thadokte che nangbu changoda oi tumninge me wa jo khangdi topak adum tole me nungsidu phi sari du phana kushila abani somdi hero machasidi tumning bana lorabani adubu tumba changjade ngairi Jesse matumle se kidu jalo ahibu changlu bana phode jala yade amuk sauraga tati ngang tana nungsi chisu amu kana lamhile masasi nabatari me thalle laima masinu pise kamai tawni ahino ina pakale hewani nungsi su ingladuna masada haipe chupchili sumanglom ding lai che se thabak yam phaigo nangbu uhabaga mata khangdraba adum thabak sur laisiba nungsi nomi torai hojikta lairamba saktamdu mami samkre mangkre kaigino imangda nangi saktam laiba aigi thamoisida nangi mami ama changlake tawriba jamkano nangi ningamdraba maithong aduna aigi thamoibu khudum change khangano aigi thamoi lamhenbi oiningde khoinuni mana sumangde inglaga ungaga leisibo khoino ngor jalo nungsidu mapi dei thopagi mong sutai masahumdra jalo khaido jano ohibu hanglu sirne amuk wang tu jalo khera ipomu jani keno ngangla fari ngalaktra fari chathiti chatluke Daniel tapna khong thangduna saman kansilei aduga changba horai
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯔꯥꯟꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯏꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤꯔꯣ? ꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯣ? ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂ? ꯀꯣꯏꯔꯝꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯈꯪꯉꯤ, ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯐꯣꯝꯂꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯟꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯁꯨ ꯃꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯄꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯉꯝꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯥꯗ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯍꯥꯟꯕ ꯖꯤꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ, ꯂꯐꯣꯏ, ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯍꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕ ꯂꯩꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯤꯠꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏ ꯃꯃꯥ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯡꯁꯥ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯗꯕ꯫ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯞꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯉꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯎꯅ, ꯃꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗꯩꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯐꯨꯅꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩ ꯋꯥꯠꯂꯒꯦ? ꯑꯁ ꯃꯃꯥ, ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯦꯗ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯒꯦꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯁꯤ ꯊꯛꯑꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ, ꯊꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ? ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ, ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ꯫ ꯈꯞꯄꯤꯔꯣ? ꯈꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯫ ꯁꯦꯡꯉꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ, ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ, ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯣꯡꯗꯦꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯍꯣꯡꯂꯤꯕ? ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯅꯣ꯫ ꯊꯣꯏ, ꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ, ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕ, ꯊꯣꯏ꯫ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯎꯅꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏꯗꯣ, ꯁꯠ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯨ ꯆꯥꯎ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎ꯫ ꯖꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯖꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯣꯝꯂ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯨꯅꯤ꯫ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯗꯨ ꯇꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯖꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯏ꯫
12 loiraga nangna apama mafamda tamni haiba natro Daniel charambada chaplepkhre machagi mong khangbana Ritana Mai babong amukta ngai khoiba kona khanasi asikwali sibu Joysu tumina laikre Bungo hautrabo kedorage Yamawi mama Joyna Papa thilagi ngasigidi Yani de papa ehedum chachage Bungo lamyengano papa na haiba ilu Ichagi thamoi desu papa na samjina bhonage Papa na haiba wada to karigi thamoi kai charuni Chalo chalo beg lok thoro papa ngairamage Daniel tapna thoki mapagi asuk nungsiraba wahida mahitok pangamde Leiramgadra mama mapana nungsiba wahina machabu warakpada yadaba machabu Macha ama phan bhaibasi mama mapa oiba makoigi makhayam na poli Asuk phaba mama mapa na pukpana oiba tai Daniel na asuk ingtapliba mabuk fariba Ritana Lemjakri dalaima moi pabungse Mapa amana asam na tae hewani Oi nang tumilayo Ingkhalagwa matamgi ngawga langbada thingbi ade Odugi mahut limit amada thambiba tai Makoidi ekhoini yade hairabati yade haiba thabakta hena tawningba matamni Mapa macha close oine loinagadaba Maduna ichaduna kari tawri kari phibamda leiri haiba khangba ngamgani Mapa mamana tawgunu haiba thabakta tawdaba nang thingnakrabo Oi chamagi manungda amati yauramba yai Adubu ataidi ipau dringida lona chawlawagi ngaktani Yoksung thaba leiraga lairik pau haibada Hoi ngihak ekhoina ngangbu chebagi parambadi yai Adubu makokta changloi Adugi mahut nang pung asida lao Aduga lairik amuk pau ngihak thoklu suhaigadaba Adudi masu harau harau lairik parakani Ekhoina haiba soidene arakani Mama mapa oiba ekhoina fazimna loinarabadi Phone fataba masado Parakani, wakal khaji khalakani Aigi chadi mapa aina sembani Aigi icha ngoksinaba angang nate Ho aidi khangjadre moi papungna loi hek hona biro Daniel su tholaktuna mapa macha thokri Sana tombana Echanu pa chakraba Chakre moi pabu Ngashina kana phubagi plan leisano Khangdreda matom pokpani haiduna luna tawruba Ahujikti ikokta kari haibado aingonda thoklabani Aise kok yamna sarabani tawrisi Moi babu thoibasi nupi thijalasira Adu already gen khara tarakpasu yai Turning diko nupi noin hek ngalakpa wase Taba yaba amate ngangde Nacha sakta sina nupi thiraga Aikhoini hena wani ne Nupi dubugi khangedra Nacha nupagi bu khangadra Ado nacha nupasibu nupiga koiba manbro Sana tomba ngakna Karino ni mama Aina hangdobu wahangduna nang noina hanglaisina Ibem halna Oh nasa nupaga loinabadi nang nihelidana Oh nang nai sidi aige school da dumlay minare Sini ne Yam haidai ne Mamaga machaga loinabana hena matam sangi haidana Adudo aikhoigidi moi pabungna oidro Paris Mama na gangangnaba ngambanate Ai thengi chatnaba tawrage Sana tomba su chatkre Aikhoisu soikra adana Masidi amboina asuk saubiri sibu kaigino Aikhoisu thengbaduda purple thaujakpani Nganbana Nangna thengi haiduna migase amtu udabe mongni ne Sirambise noina pana sabro Nangna naningekta tawba yabro Nang kiyam phawa mino Napa mana Kaina de yamba Aikhoi pagdi palakanuda Chumna sumna ngangnase Atopa napa mana mo Aikhoi pado kanamange Minister Sanjoy dune Ahina machanay tumpukpa Nganbo sitana Pale nangidaw habano Oy Aduga napa minister oraga nangidaw habano Nangde kimoy daba natro Napa do sauna nganbagi tabak da kauri
Thoiremba praprup changlai nganbana makuta thangatuna tawganu haibagum tawrai Thoiremba chaplepi nganba furito haifet kan thoi aduga praprup laktuna kik ama pisili nupa aduda nupa adu maning hallaga tui nganba praprup amuk laktuna nupa adugi mamaida kinna thilli lakminaba nupa adaidu changlaktuna nganbabu chingthoi adubu nganbana sapu kana ilai nupa khaidu maning halli nganba yam sauna adaida ko yengi sumyeng lakpada check ama lairibada ubada praprup lauraga makoktuda sujatli napari takluso nganbana phuri haiduna Richard praprup laktuna nganbabu khamdoi nganba sauna pairiba chektuna Richard thomlai belik pakatna bhai nganba khodom misingduna oi napa minister duna tomluso nganbana phuri haiduna napa minister ore aina kini sinine nashana minai oraga nupa topa mana yamba nganba praprup chakiduna nupa adugi machindu thajali sisu aina hayo belik Richard ki makokta khajik sokli du yengi idu khajik thoi adubu ka hena sokpadi na tre noi chakriyari nupa masa singdusu ingkhalapagi hongnabi mi laiki daba matamni chatte madugi ona tainabada bektigi nongmai lokthori nganba nongmi changsili nupa du kina maning halli makuta pairiba khulai du suthangatli belikna bhai ahumdu moigi boss machaduna tawribadu pakhatpana lore Richard hogatuna nganbagi manakta changlai Thoirembana nganba nganbagi magul chapsana khangba maruk ngaktani kari tholakadaba khanbada matha sarabani nganba makki saktane nupa macha singdugi saktamakne nupa mana makuta paisinduna hogalai aduga khulaidu mano ina fatmulaga nganbagi magukta nammi nganba nganba nokmi mami tapno shili aduga tapna pangtholakuna namliba khulai adubu khonglei thuna munduna nupa du da oina nammi nganba si mapai bungo sana tombana piklingai dagi sarik sarayamna tambirai adumakna nongmata maithiba ngamdabani nupa adunga maramdi ma tai upai ngamaudre mi khradangda tawba thabak oibana nganba nokmi Kudaksida nang buat ngami adabu ai hatloi maramdi aina nangda phui haiba nangna nangi napada tamgadabani moshi watpagi aina nangbu thadokpani natrabati nangbu mikupsida hatpa ngami napadu kina yamba ai lanjari nganba nokmi shiba sukiri kanagumba amana sauna Thoiba